Hello, my name is Silke. I live in Penarth and I'm from Germany originally. I'm learning Welsh to get to know about Welsh history and to help my son learn Welsh. Hello, Silke dwi. Dwi'n byw yn Penarth. Dwi'n dod yn wreiddiol o Almaen. Dwi'n dysgu Cymraeg i dysgu im hanes Cymru. Hello, my name's John, John Goodwin. I live in Cardiff. I started to learn Welsh years ago, back in the 70s, did the Wlpan course, but got out of the habit of speaking Welsh, and I just started again a couple of years ago to come to classes again, and I would like to be able to speak Welsh so that I can speak to everybody in my country in our first language. Hello, John ydw I, John Goodwin. Dwi'n byw yn Caerdydd. Fe dechreuais i dysgu Cymraeg blwyddynau yn ôl, yn y 70au. Ond rydw i newydd ail-dechrau dysgu yr iaith 2 blwyddyn yn ôl. Dwi'n eisiau bod yn gallu siarad Cymraeg, achos dwi'n eisiau bod yn gallu siarad i pawb yn Cymru yn ein iaith cyntaf.